Brobl. Brobl yn torri mewn tackle a gan o Edwards. A mae o'n camu ar draws Redmond, mae'n brasgamu mewn I hanner y Seintiau Newydd o'r cae. Mae Bradley i'r chwith ohono fo. A mae o'n brasgamu mewn i'r cwrt Cosby. Bradley. Dan bwysau gan Astles, mae heibio I Astles. Bradley i'r ergyd. O, mae taro'r postyn pella. Mae'n drosedd ar darn Thomas. Na, chrwych ymlaen, medda'r dyfarnwr. A'r groesiad gan Davies ar y foli. McManus! Pw arall! Yn oi'r Seintiau Newydd ar y blaen. 4 gol ar 15 o'r tymor i'r ymosodwr, acrobataidd I ddweud y llia. Ond dydy Caernarfon ddim yn hapus o gwbl. Gosedd cael ei faglu yn y gic o'r smotin y fanna. Na, goedd me'r dyfarnwr, na'r dyfarnwr cynorthwyol. Routledge. Brobl. Routledge. Nôl I Brobl mewn y cwrt Cosby. A mae'n y drosedd. Ond na neb yn hawlio cic rydd o dîm y Seintiau Newydd. Mariet yn ei gadael I Brobl. Tuag at y post I bella! A mae hwnna nythu yn gornel ucha'r hwyd. I ddyblu mantais y Seintiau Newydd. O, yna gwestiynau cael ei ofyn am y penderfyniad unwaith eto. O Bradley i'r chwith. Ac yn cael ei arganfod. Sy'n sef flaen. Dan Davies yn dod i'r cymorth iddo. A fi Redmond. Blas ymlaen yn ei dda I Gosset. Gosset ceisio fynd teipio I Astles. Gosset. Thynnu nôl I Hys! O, sut ar y ddi ar medbythu hwnna. Mariet. Chymani teg at. Y cwrt 6. Davies yr ergyd. Mae'n taro'r post I McManus yna wedyn. Mae Dan Davies wedi coelio bod yn disgorio. Astles. Un yn gyrchol teg at McManus. Williams yn o gynta. Ond mae'n disgyn I Brobl sy'n lledu'r chwarae I Jordan Williams. Chiselwich a McManus yn rhydd yn y canol. Chiselwich gadael I McManus. French. A mae Chiselwich. Wedi roi'r ail gynnig yng nghefn yr hwyd. Yna ddau yn disgwyl am y groesiad gan Williams. Davies. Ceisio torri mewn, Smith yn sgwar. Nôl allan â hi I Canavan. Groesiad yn un ddifn teg at Williams ar y postyn pella. 4 o'r noson i'r Seintiau Newydd. 7 o'r tymor I Williams.